Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ wĩkwatyo wakwa kana wendee na kwĩtha na kĩwĩoo kya kwaĩla, na nĩsyelilika saa 3:30 sya wĩoo. Ndiũthokya tũtambany'e ĩmwe nĩendee na kũmanyĩsya maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka. Ĩĩ nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndiũthokya tũtambany'e ĩmwe. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua, na Sharon Ndinda nũkwĩtha aitũalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Mũsyaĩĩsya, ekai twone amwe ma ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kĩmanza kĩtesĩkĩe kya mbesa kũyũwa venginĩ wa Equity nĩ Matuu. Seneta Kĩĩo kũkũlya ene nthĩ maikamũsakũe Ngavana Ngilũ ĩngĩ. Kyama kya Wiper kũkwata mawĩkalo meũ ngwatanĩonĩ ya One Kenya Alliance. Paul Nzengu kwasya ena mũĩkĩĩo Kalonzo nĩwe ũkũkĩlya kĩvevelo kya One Kenya Alliance ta mũsumbĩ ũkĩte. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya tũtambany'e ĩmwe. Ĩngĩ no tũatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, vala Facebook ũtũkwatya na Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official, na Instagram Mũtongoi_TV. O ĩngĩ no tũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe. Ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwaendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Nairobi Hospital ĩtina wake kũkwatĩkana na ũwau wa tũlinyũ twa corona. Maũvoo meĩkĩĩthw'a nĩ ngavana wa Masakũ Alfred Mutua kwĩanana na ovisi wake. Ũneeni na Mũtongoi TV nĩ kana Ngilu anambĩĩe kwĩthĩwa na mathĩna ma ũima wa mwĩĩ ĩtina wa kuma ndambũkanĩ yake kũya Mombasa. Kĩmanza kĩtesĩkĩe kya mbesa nĩkyũyiwe venginĩ wa Equity ũvongenĩ wa Matuu ĩtina wa ing'ei ilĩ ila syĩvotoete mĩio myai ya kaũ kũvithũkĩa asungi ma vengi ũsu na kũlika nthĩnĩ. Mang'endilĩ aa nĩmaũmĩisye asungi asu vala matwaiwe sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 kũkwata ũiiti. Kwĩanana na komanda wa volisi Masakũ Isa Mahamud, nĩ kana esilĩlw'a asu elĩ nĩmekĩiwe mbĩnĩ na ũkunĩkĩli mbeange nũtwaĩwe kũsyĩma esilĩlw'a asu. Asikalĩ elĩ kuma Yatta nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Matuu ĩtina wa ũvithũkĩi ũla watwaĩwe venginĩ ũmwe wa Equity sokonĩ ũũ wa Matuu. Kwa nimekuja kuandikiwa barua nikitafuta till number. So vile nilikuwa natoka, nilikuwa nimemaliza kusaviwa. Nilikuwa natoka, nikapata watu wanang'ang'ana na soja hapo kwa gate, askari. Then kuangalia, nikaona ni kama wamemnyang'anya bunduki. Nikitaka kutoka, huyu wa BM akifunga, huyu wa security akifunga, ni jamaa akatoka nyuma yangu. Akakimbia, akasimama hapo kwa mlango, akatoa pistol, akasema kila mtu alale chini. Akapiga risasi moja juu, akasema kila mtu alale chini. So si tukajificha, tukakimbia, wakaingia, although si tuliingia huko ndani kabisa. Wakaingia huko. After that, then tukasikia wamechukua pesa. Kwa wameshika askari, walikuwa wawili, wenye walikuwa wameshika hapa nje. Na mwenye alisimama hapo kwa mlango alikuwa mmoja, wenye alikuwa ameshika bunduki, alikuwa amevaa apron. Ũvithũkĩi ũũ watwaiwe masaa ma mũthenya o vala asikalĩ aa mambie kũvenwa mavuti moo, na ĩtina isasi kũtũĩkw'a masaa kauta nĩ mang'endilĩ ala meyovete na mĩio myathe. Amwe ma ngũsĩ sya metho na ene nthĩ ala mevikĩte venginĩ ũũ kavindanĩ kala ũvithũkĩi ũũ ũtwaĩiwe nĩmaelesye kana nĩmatelemilw'e na kwĩwa makome nthĩ, na ĩndĩ ũng'ei waendeea na ũtwaĩĩw'a. Nilikuwa nimekuja kupata huduma ya kuweka float ya Equity kutoka Kithimani. Sasa vile nilikuwa nasaviwa, mimi ndio nilikuwa kwa counter, alafu nikiendelea kusaviwa, saa hiyo ndio nilikuwa natoa pesa, nikapata kusikia kwa mlango hapo ya kwamba kila mtu alale chini. Sasa katika ile harakati ya kustuka, tukalala chini, tukasikia askari mmoja akiwa amepiga nduru hapo mara kama mbili hivi. Baadaye nikasikia milio ya kadhaa ya risasi, milio kama tano ya risasi hivi. Kuangalia, Kuangalia nikaona askari amenyang'anywa bunduki. Niliangalilia chini ya kiti nikaona askari amenyang'anywa bunduki. Hiyo bunduki ilikuwa kama A4, hii refu, bunduki refu. Ũvithũkĩi ũũ nĩwambie kũũngamya ũthũkũmi wa vengi ũũ kwa masaa makuvĩ, o vala ene nthĩ ala mevikĩte venginĩ ũũ matambaĩkie, o vamwe na syana ila syisyokete masukulu. Kĩthito kya maovisa ma volisi kũvika vaa na kũokoa ene nthĩ nĩkyasyaa matunda, o na kũtw'ĩka mang'endilĩ nĩmavikĩĩa kwĩsĩla nzĩa yote na kwaĩa mũumbĩnĩ. Tuko na matanga. Tuchukue pesa ya kwenda kusindikisha mwenza wetu. Halafu tukaja tukakuta mali imeharibika sana hapa katika Equity. Tumekuta imeibiwa. Sasa tunashangaa tutafanyaje? Mwili sasa lazima itolewe leo. Pesa haijapatikana. Sasa hii itakuwaje katika hii Kenya yetu? Kwa sababu hawajaiba mashini, tunge angalau wangeshughulika tu kidogo kuhusu wale wako na shida kama ya shule. Kuna watoto mi naona wanaenda shule na mwalimu huko hajui kama bangi imeibiwa. Kwĩanana na komanda wa volisi kaũndĩnĩ ya Masakũ, Isa Mwamundi, nĩwasya kana esilĩlw'a elĩ nĩmamina kwĩkĩwa mbĩnĩ, ĩndĩ ve vata wa mwene nthĩ kwĩthĩwa e metho na kũtetheesya maovisa ma volisi kũkitana na syĩko ila nthũku syendee na ũtwaĩw'a nĩ mang'endilĩ. Where five men armed with pistols attacked Equity Bank. They attacked our officers, they overpowered them, and they went inside the bank. They robbed the customers, their cash and mobile phones. They also emptied the tellers' cash boxes, a known amount of money. We don't know the amount of money that was robbed. The bank is yet to do the consolidated amount of money that was robbed, but we will get the figures shortly. I appeal to members of the public, of which they were helpful today when we were pursuing the criminals. They assisted us a lot, and we urge them to extend the same. And we will not relent until we make sure that they are brought to book. We have some lead, and we will magnify those leads and make sure they are all arrested. Ndĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma Sambu kaũndĩnĩ ya Yatta, Matu nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya ũteti ya NASA ĩnaĩ nyũmba ya ũthyũmũo ya kyama kya Wiper kwa myaka ĩna. Nyũmba ĩla kyama kĩĩ kyoonaa ta ĩkalika State House nayo kumanwa na ngusanĩsyo na kũkosa ũĩkĩĩku, yu Wiper nĩkwatie mũsyĩ ũngĩ mweũ, One Kenya Alliance, ũla ũkũĩkĩĩa nũkamĩtwaa State House. Kumana na kũetwa kwa Wiper, yu ve maũmũ na maũndũ maingĩ me nzĩanĩ kwĩanana na ũndũ Benjamin Mwaka ũkũtũelesya. Maũvoo ma Wiper kwĩkũna nza wa NASA mokie na maũndũ meũ. Mũneeni, mũsukumĩĩsya na mũkitĩi mũnene, ũla ũnaĩ ovisaa mũnene wa NASA, mũnyanya mũnene vyũ wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga na kyama kya ODM, Norman Magaya, yu e Wiper. Magaya anaĩ mwambĩlĩlya na mũkitĩi mũnene wa NASA Resistance Movement, NRM, na ĩla yesie kũtuma wakili Miguna Miguna aikuthwa kuma vaa Kenya. Ooka Wiper ta mũvangĩthya wa kampeini, ũteti na mĩtalatala ya mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũtetinĩ ũũ ũendee wa ũsumbĩ ũkĩte. Those who were at Bomas of Kenya during the tallying of the presidential votes will know the trouble and the suffering that Norman went through, including suffering a near heart attack. We thank God that he's still alive and continues to be strong. He has joined Wiper and is going to be working very closely with the party leader going forward. Wiper o yĩendee kũtanĩa ODM kwĩtĩkĩla kũaya syama ila ingĩ nasanĩ mbesa syoo no kana kũtana vathei kũsonga ũu, ODM yu yatiwa yĩ yoka, ateo ve na mwanya woo kwĩsa ũkwatĩanĩa na ndongoi ii ethĩwa vakeethĩwa wĩw'ano mũnene. ODM katika mbesa isu yosete 62%, nũndũ ĩna mbunge 94. Wiper ĩna mbunge 27. Kwoou Wiper ĩkwata 18%, ĩla nĩ milioni 70. Ya, ANC ĩna 11%, ĩla nĩ milioni 43. na Ford Kenya 9%, ila nĩ milioni 36, na Chama cha Mashinani milioni 3, nũndũ ĩna mbunge elĩ. Wiper has more members than ANC. Wiper has more members than Ford Kenya. Wiper has more members than KANU. It's a fact. But ODM have more because we gave them the flagship. Take that to the bank. This party has decided we are not deputizing anybody. Syama ilĩ sya One Kenya Alliance ila syĩ na wĩw'ano na ndũũ ya kĩũthũkũmi na silikalĩ ya Jubilee, Wiper na kyama kya KANU, syĩw'ata ta syĩkũendeea na mawĩw'ano ma ndũũ ĩĩ, ti ĩvinda ya mbee kwa ndongoi ii sya OKA kũweta kana syĩ na ũthũ na Jubilee. Kyama kĩĩ kya Wiper kĩweta kana myanya yoo ũtongoinĩ wa mbunge, ũla wa mũyũmbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, wa mũnini wa ala anini mbungenĩ ya katĩ, na wa seneta wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, wa mũkwatanĩthya wa ala anini Senate, ĩyĩũkiitwa o na vanini. We are working with or without ODM. Na ĩtina wa syama ii sya OKA syonthe kũkolany'a mathangũ kana certificates kuma kwa mũandĩkĩthya wa syama kwonany'a syĩ nthĩnĩ wa OKA na nza wa NASA, Wakelĩ ũkĩte, ikakomana kũtandĩa awanda itina nene sya ũthũkũmi na ũtongoi ngwatanĩonĩ ĩĩ nzaũ. NASA nĩ Manzoni, nĩtwauma kũku. Kũu nĩtũkũlya nayo ODM nĩ kenda yũke tũjoin katika One Kenya Alliance, nũndũ ĩno nĩyo movement ĩla yendete kũseũvya silikalĩ mwaka wa 2022. And if somebody gives me a better formulation, I'm willing to listen. And if under that formulation they come and win the ticket to run for the presidency, we will also discuss. But first of all, they have to really convince me that they have better ideas. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma va kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũmbunge wa Mwingi ya Ĩũlũ, Paul Nzengũ, nĩwaasya ngwatanĩo ya NASA ĩnaĩ ya mana na ĩnausũĩtwe ngusanĩsyo o vamwe na kyama kya ODM kwĩyenda. O tondũ Lina Mũsangi ũkũtũelesya nĩ kana mũmbunge ũũ nĩwaasya ta amemba ma kyama kya Wiper mena mũĩkĩĩo kana Kalonzo nĩwe ũkũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance ũnyuvaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Mũyumbe wa Mwingi ya Ĩũlũ, Engineer Paul Nzengũ, nĩwasya kana mo ta kyama kya Wiper manethĩĩtwe na ngwatanĩo ĩte ya kwendeesya na kyama kya ODM nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya National Super Alliance, kana NASA. Mũyumbe ũũ aisye ũũ ĩtina wa kyama kya Wiper kũaa mũtwaano woo na ngwatanĩo ya NASA kwĩ ĩoo. Na Mheshimiwa Kalonzo nĩwakwatie kw'oko Raila myaka, nũnakwatie kw'oko Raila myaka 10. Na yu nũkwenda o ĩngĩ, o ũũ Raila nũkwenda ĩngĩ, Kalonzo asyoke amũkwate kw'oko, vaitonyeka kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ngwatanĩo ĩla ĩvo nĩ kana ODM kana Raila akaetye kĩvĩla kelĩ, nake Kalonzo vu vangĩ nake etye. Akwetwe kw'oko nũ Raila. Na tondũ Raila nũleile, ithyĩ nĩtwathamaa na twawaa ũhusiano ũsu nĩ kana twĩvange nesa nĩ kwondũ wa 2022. Nzengũ nĩwathingĩlĩĩle kana ngwatanĩo ĩsu yoo na ODM ĩnethĩĩtwe na kaũ mwingĩ na ndĩnaĩ na vata. Ũhusiano ũsu witũ na ODM ndwĩthĩĩtwe wĩ mũseo mũno na ti wa kũtanĩthya, na nĩwĩthĩĩtwe wĩ na kaũ mwingĩ. Nĩmwĩsĩ ODM nĩyaleile na mbesa sitũ ila sya political parties funding, na maũndũ maingĩ ũkwĩthĩa ona kũgaa ivĩla katika mbunge, tũũgaa ivĩla, mosyoka mothi movĩndũa. Kwoou wethĩa uhusiano ũsu ndwĩ na maana. Ĩngĩ nĩwasya kana ta kyama kya Wiper mena wĩkwatyo mũnene kana ndongoi ya kyama kĩĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe ũkwĩthĩwa mũtongoesya wa ngwatanĩo ĩĩ kana flag bearer ũsakũaninĩ ũkĩte. Mheshimiwa Kalonzo nĩwe twĩ na wĩkwatyo mũnene kana nũkũthi kwĩthĩa anyuvĩtwe na ala angĩ me ĩmwe, ngwatanĩo ĩkwĩtwa OKA, kana One Kenya Alliance. Nĩ twĩ na wĩkwatyo mũnene kana nĩwe ũkũthi kũtw'ĩka mũkui wa kĩvevelo katika muungano ũsu. Na kwoou twĩtonya kũseũvya muungano ũngĩ, twĩ muungano ũngĩ wa NASA. Kwoou ithyĩ nĩtwauma NASA na twĩthĩwe twĩ mathasye kũkwatana na andũ angĩ. Mũyumbe ũũ ĩngĩ nĩũkũlisye Akenya methwe na ũmĩĩsyo nũndũ wa mĩtũkĩ ngwatanĩo ĩĩ ya OKA nĩkwĩthĩwa yĩũtangaasa ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kĩĩ. Nĩ wĩa wendee na wamina kũseũvw'a ũu wĩthĩe nĩmakwatĩanĩa, Mheshimiwa Kalonzo na ndongoi isu ingĩ sya ĩũlũ makethĩa matonya kũtũtangaasya ũla twaĩte kwĩthĩwa tũũsapoti akue kĩvevelo kya One Kenya Alliance. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi nĩ Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Alfred Mutua, nĩwasya ve vata wa ngwatanĩo kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa 2022, ayathana kũthũkũma kwa vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga. Aineenea kĩsionĩ kya Ndakainĩ, kauntinĩ ya Murang'a, Mutua nĩwakũlya ndongoi syonthe ikwatane kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ ma Kenya. Kumshukuru sana Raila Odinga kwa sababu myself, I'm a beneficiary of the work that you did. Kamanda ameongea kuhusu ile miaka 9 ulifungwa kule korokoroni na mambo ambayo umeifanyia kidemokrasia na msimamo umekuwa nao. Unajua, like him or not, you have to admire Raila's purpose. Yeye ana msimamo, si mtu wa kuwayawaya, leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko hapa, yuko pale. Yeye ana msimamo. Ukimwona yuko hapa, yuko hapa. And that is something to be admired. Nimeona yale Raila Odinga amekuwa akichapisha sana kuhusu maoni yake, nikaona ameanza kushika mifumo ya maendeleo chap chap ya hali ya manufacturing na kupatia vijana kazi na industrialization. Hapo ndio tunaenda, kwa sababu at the end of the day ufanye kazi upate riziki yako. Finally, kuna watu wengine wanapenda saa zote kutumia kabila zao ili kupanda cheo, kutoroka, kufanya hivi, ati ndio waitwe raising their stake. Nilikuwa naongea na Oburu Odinga pale, ananiambia raising their stake. Raila Odinga, I want to tell you that you will be able to work with all leaders in this country. I'll work with Uhuru Kenyatta, I'll work with Raila, I'll work with everybody here for the sake of our people. Watu wanaotaka kwenda waende, wale wanabakia wanabakia, tunafanya kazi pamoja for the benefit of our people. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi kana KOTU, Francis Atwoli, nĩwavũthĩĩsya nzĩa ĩla mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto ũendee na kũtũmĩa kwĩkũnĩa maleve kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2022. Atwoli nĩwaasya maũndũ ma hustler na bottom up mayĩsa kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mawĩa katĩkatĩ wa amũika vaa Kenya. Benjamin Mwaka na maũvoo. Mũnene wa ngwatanĩo ya syama sya athũkũmi vaa Kenya, KOTU, Francis Atwoli, nĩwavie theka ũteti wa mũnini wa President William Ruto wa hustlers na ũla ũvatisĩtwe ta bottom up economy. Aiweta kana wĩna maũsũngĩo kũkony'a mathĩna ma amũika ma mawĩa na ala mekumbĩlĩte amũika aingĩ kwa oyu vaa Kenya. Atwoli eweta kana ũteti wĩna kĩeleelo nĩ ũla ũũnenga amũika ĩvuso ya kwĩkwatĩa mawĩa ma kũtwaa kwĩanana na kĩsomo kyoo, na ũla ũũthuthya amũika kwĩvundĩsya ũtũĩka wa matukũ aa wa mĩtandao na mĩkũmũkanĩlye na kũwĩmĩa no kana kũmantha na kwĩyĩandĩka mo ene. We better talk now that let us correct what we are trying to do that cannot fit into this generation and change the young people by providing the real employment. Not slogans and policies cannot help. People are talking of e-commerce. People are talking of digital economy. People are talking about smart economy. Smart economy drives digital economy. You know? And Kenyan leaders are talking of things like wheelbarrows, things like what, you know, things like bottom up. You know, people must be serious. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Atwoli nĩwaĩa mũno kumana na syĩko sya amũika aingĩ ala methĩĩtwe maithi kũmantha mawĩa nthĩ sya Ũalavunĩ na ĩtina kwĩyĩthĩa nthĩnĩ wa maũndũ maito, o na kwĩsa kũvikĩa kwasya mathayũ moo kwĩsĩla kũthĩnw'a na kũawa ĩla me nthĩ isu. If you happen to go at the airport, that is Jomo Kenyatta Airport, in the morning, when the Qatar airline is arriving in the morning at Jomo Kenyatta International Airport, you will witness and you will see it for yourself. Coffins coming out of that airline. Some of the coffins are transported at the coast, Mombasa, Western Kenya, Central Kenya, and everywhere in the country of our young women who day and night are killed in the Gulf. Under the lame excuse and explanation from government that they are creating employment for Kenyans outside Kenya. Syĩko ii syĩthĩĩtwe syĩ mbingĩ kwa myaka kauta kwa oyu, na yu enda ene nthĩ na silikalĩ kumya yĩsilya ya kũmantha mawĩa nthĩ isu, na vandũ vake enda silikalĩ ĩmanye ũndũ ĩkũmanthĩa ene nthĩ make mawĩa ma kwĩana. Kile naomba tu, embassy yetu ya Saudi Arabia iweze kusaidia watu, maanake ni kama imezembea. Ukipeleka ripoti, hakuna msaada unapata kutoka kwa embassy. Niko na namba nyingi za embassy nilipewa zinisaidie, lakini hakuna hata moja ilinisaidia. Outside there, kama hauna kazi, hauna pesa, you are on your own completely on the streets. I've helped so many to come here when they are alive. And so many are coming dead. Ĩngĩ Atwoli nĩwaelesya ũndũ ene nthĩ aingĩ, ona ĩtina wa we mwene kwosa ĩtambya ya kũmatethya, no kana kũsyokethya vaa Kenya, ũndũ methĩĩtwe mateũnewa lingĩlĩa wa kũsyoka mũsyĩ, na yu enda silikalĩ ya Kenya yĩthĩwe yĩ ngũnũ na nthĩ ii, na kũlũnga wĩa ũũ wa kũmantha na kũtwaa andũ nthĩ sya nza mawĩanĩ, aiweta kana kwa oyu maũndũ ti maseo na vanini. Yeye alikuja kunambia, sijui bosi alisema mimi niliiba, akaniwekea bloki. Nikaenda kwa mara ya kwanza leba, nikaenda kufunguliwa. Alafu huku kwa mara ya pili ndo akaja kunambia aliblock tena, maana alienda kushtaki yeye. Asema yeye Juma akaenda huko kwa leba, akaambiwa ati awape siku 7, halafu ndo akienda wataenda kukaa waongee. Akanambia hivyo. Miezi 5 na nusu nikiwa kwa ofisi nilikuwa mgonjwa, lakini sasa mahali imefika ni Mungu tu, na nilishukuru. Walitaka kunifanyia operation, nikakataa, nikasema nataka kurudi kwa familia yangu, nifanyie operation kwa familia yangu. Ikawa ni matatizo ya hapa na pale. Yaani, kupigwa mpaka kwa ofisi nimepigwa sana. Hadi nikapelekwa polisi, mahali ikafikia ni Mungu tu. And this is the highest time government must regulate issue of employment agencies. They must be banned, suspended, and we forget about it. If we are to look for employment for our young men and women, let us look employment for professionals. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo nĩwakũlya ene nthĩ ma kaunti ĩsu maikamũnyuve ĩngĩ Ngavana Charity Ngilu ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2022. Aineenea Kitui kya Ĩtheo, Kĩo nĩwavũthĩkĩĩsya ala methĩĩtwe mayasya nĩwĩthĩĩtwe aivũa Ngavana Ngilu na ũtongoi wa Kitui, ayasya wĩa wake nĩ kũĩkĩĩthya vethĩwe na aki o vamwe na ũtũmĩi mũseo wa mbesa sya ene nthĩ. Lina Mũsangi na maũvoo. Seneta wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩo wa Wambua, nĩwamakũlya kwa ndaĩa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui maikaanyuve ngavana ũla wĩ kĩvĩlanĩ Charity Kaluki wa Ngilu ĩngĩ ũsakũaninĩ ũkĩte. Ngai atũvikye kw'o, nĩkũvikye kw'o, nĩkũnenga mwanya wa kũyũkũna kura matukũ 9, mwei wa 8, mwaka wa 2022. Ndesĩ ala maketha kwĩtĩkĩla kya ngavana nao, nyie namwĩsũva andũ maitũ, tafadhali, nĩ kwondũ wa ũnĩ wenyu, mũikanenge Kaluki wa Ngilu kĩvĩla kya ngavana wa kaunti ya Kitui. Kĩo ũla ũnaneenea sokonĩ wa Enzo wodinĩ ya Ikanga kya Tune ĩla ĩ Kitui kya Ĩtheo, nũnaisye kana we nũkũmũnenga ndaĩa ngavana wa Kitui Kaluki wa Ngilu, ĩndĩ ndemũnenga ndaĩa aendeeye na kũũmĩsya ene nthĩ. Nũndũ andũ maitũ ma Kavuu, kusema kweli, nĩkũmũnenga ndaĩa, nĩ mwaitũ, nĩkũmũnenga ndaĩa. Lakini akwa ndimũnenge ndaĩa aendee kũũmĩsya andũ makwa, nĩsyaĩsye. Ndiĩtĩkĩla kĩu nakyo. Tũsisye andũ maitũ, tũsisye nesa. Ngai, tũvoye Ngai atũnenge atongoi aseo, atongoi matonya kũtũtwaa na mbee. Na nyie ona nĩneenaa ndovitha andũ mũmea atĩĩ, neenaa weta vaa kanisanĩ. Nyie wĩto wakwa wa mbee Wĩto wakwa wa mbee ũla nengete ndaĩa kabisa nĩ wĩto wa kũmantha kũthi ĩtunĩ nyie na andũ makwa. Ũsu wĩto wakwa wa mbee wĩ vata kabisa. Wĩto wakwa ona ti siasa kana ati kwĩtha mũnene kana kwĩtha senator. Ĩngĩ Kĩĩo nũmanengie mwanya ene nthĩ manyuve mũndũ ũla makwona atonya kwĩthwa seneta mũseo mbee wake nĩ kwondũ wa ũseo woo. Na nĩnenganĩte mwanya kwa andũ ma Kitui ngamea atĩĩ, andũ ma kaũntĩ ya Kitui, mwavika vandũ mwasisya mũkoona atĩ ve na mũndũ ũngĩ ũtonya kwĩtha e seneta mũseo mbee wa Enock Kĩĩo wa Wambua, nĩ kwondũ wa ũseo wenyu na nĩ kwondũ wa ũnĩ wenyu, mũndũ ũsu mũkamũnenga kura. Nũndũ vala tũũmantha, twĩmantha ũseo kwa andũ maitũ. Tũũmantha kwĩkĩa andũ ivĩla, twĩmantha ũseo kwa andũ maitũ. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlye tũkwate ũthũmũo, nĩtũsyokethetye mĩtũkĩ na maũvoo mbeange. Ũndũ wa mũndũ awĩkaa na ngoo ĩmwe, atasukumĩtwe nĩ mũndũ, asukumanaa naw'o nginya ũkesa kumĩlya mũthya. Nambĩĩe kwina nĩ kana kanini, lakini inyakwa ndamanyaa kana ĩ kĩnengo. Nake ũũ vaa etawa Timothy Mũtĩsya wa DC, ũla wĩ inengo mbingĩ vyũ kuma vaa Ũkamba witũ. Hey, nyie too wakwa ũkĩtie ũthela tafadhali. Nekalaa o ngina ũkĩsethĩa my mom. Ũũ wĩto nĩwe wendaa wa mbee. Ũũ wĩto. Na kemba wenda kwina ũũ wa gospel, walĩte kwenda kĩndũ kya mbee, ũmũtangĩĩe. Dharau sana wamenifika koo pia, lakini siku moja watanivulia kofia. Ũndũ ũũ tũwĩtaa kĩnengo. Kĩnengo kĩtũmĩawa kwa nzĩa mbingĩ, kwa ũmanthi wa mbesa kana kwĩtanĩthya. Ũkamba nĩ nthĩ ya inengo. Inengo kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, kwina. Kĩla nooka kũvoya, nĩenda Tata ũnzũngĩe. Oh, tunalia kwa sababu ya corona. Ah, Mungu Baba. Kũsola, kũsemba, na inengo ingĩ mbingĩ. Ĩloele kĩlungu kya inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavetyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavetyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Alo, kwa simũ, ye, ndwekeneye mbesa, na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩsombesa mbesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyendie thĩna wakwata, nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya mali. Owa, na nĩ mali yaku ĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Ĩkalonze simũ waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya mali yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twende na vilingi wa maũvoo. Kamisana wa kaunti ya Makueni, Mohamed Mahalim, nĩwaumya wĩtano kwa asyai na alimũ maĩkĩĩthye nĩmasũvĩa syana na mũisyo wa ũwau wa corona kavinda kaa isyokete masukulunĩ. O tondũ Caleb Kyalo ũkũtũelesya, o kavindanĩ kau, Mahalim nĩwaasya kĩlungu kya 100 kya amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa KCPE nĩmeethĩwa mailika masukulunĩ ma sekondalĩ. Mĩao na mĩamũlo kũatĩĩwa. Mĩao ĩĩ nĩ nzĩa ya kwĩsũvĩana na ĩkua ya corona, nĩkwĩtha tũlinyũ twa corona twĩ o vaa, na yu syana isyokie sukulu, nĩ ĩvinda ya kĩla mũndũ kwĩtha e metho, kuma vala ve asyai kũvikĩa vala ve alimũ na syana ila syĩ masukulunĩ. Silikalĩ ndĩleelye ĩkanda kũĩkĩĩthya kana syana ila syĩ masukulunĩ nĩsyatĩĩa mĩamũlo ya kũĩkĩĩthya kana nĩ nzũvĩĩku. Na ũũ nĩ wasya mũnene kuma maovisinĩ ma Kamishena Maalim vaa kauntinĩ ya Makueni, nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kya Mũtongoi TV. Tangu jana, wakati ufunguzi wa shule zimeanza, tumeweza kuwasiliana na machiefs wetu kupitia kwa deputy county commissioners na assistant county commissioners, na msimamo wa serikali ni kuhakikisha ile agizo ya Mheshimiwa Rais na zile masharti ya Wizara ya Afya zimetekelezwa vilivyo. Kwĩanana na County Commissioner Maalim nĩ kana ti aĩ nĩ silikalĩ yĩ yoka yaĩle nĩ kũĩkĩĩthya kana syana nĩ nzũvĩĩku, ĩndĩ nĩ kana nginya asyai maĩlĩte tha me mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa syana ii ila syĩ masukulunĩ. Tunawauliza wazazi, bado wanastahili kusaidia shule zetu. Isiwe kila jambo tunasema hayo ni jukumu ya serikali. Sisi pia watoto tumewazaa na tuna jukumu. Bali na serikali kutekeleza jukumu zake, wazazi pia ujue uko na nafasi ya kusaidia, hasa wakati huu ambaye tunapambana na mambo ya hili janga ya COVID-19 ama coronavirus. Na yu ve wia wa ĩkumbo ya kana, kana ĩla tũmĩta fourth wave ya ũwau ũũ wa corona, Kamishena Maalim nũnũweta kana kũyaĩlĩte ũnyaa kĩw'ũ masukulunĩ. Tuendelee kusaidia wakati huu, hasa wakati wa kiangazi. We need a lot of water in our schools. Tunahitaji maji kwa wingi. Na shule nyingi huwa zinategemea ile tunasema kuhifadhi maji kutoka ile tunasema roof catchment. Na wakati huu hatujapata mvua ya kutosha, kwa hivyo kuna kiangazi. Tatizo ya maji pale kumeshuhudiwa, ndio ile report nimepata kutoka machiefs wetu kutoka kila sehemu ya county. Ũũ ũka kavindanĩ kaa machief kauntinĩ ĩno ya Makueni manatambũka masukulunĩ kũĩkĩĩthya ũmbano wa sukulu kwĩsiĩana tũlinyũ twa ĩkua yĩ mũisyo ya corona. Mũtongoi TV kuma vaa maovisinĩ ma County Commissioner Wote, kaunti ya Makueni, vilingi wa maũvoo nĩripotĩa, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Asyai kũya Kitui yu nĩmenda silikalĩ yongele ĩvinda ya kũtũnga syana sukulu nĩ kenda maimanthĩe ndĩvi sya masomo kana fees. Asyai aa nĩmeũteta kana masukulu amwe Kitui nĩmongelete ilovia ila asyai maĩlĩte kũĩvĩa syana syoo kwa nzĩa ĩte kũeleekeka, na yu nĩmaĩlĩte ũnewa mwanya mamanthe ilovia ii. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kavindanĩ kaa amanyĩw'a maendee na kũsyokethya sukulu, asyai kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmakũlya alimũ kũmanenga ĩvinda yĩanĩu ya kũmanthĩa syana syoo fees. Asyai aa meiweta ta mananengetwe ĩvinda ĩnini mũno ĩla mataneyũmbany'a ũndũ vaĩlĩte kũtũnga syana syoo sukulu. Lilian Kasyoka nĩ mũkũni wa viasala sokonĩ wa Kalundu, na ũla nĩ ũmwe katĩ ka asyai aa. Na thĩna wakwa mwingĩ, nyie nĩna syana ilĩ syĩ sukulu, nĩna mwana wĩ form 4 na ũngĩ wĩ kĩlasi kya nyanya. Na yu ĩvinda yĩĩ twĩna syana syĩnavingie, twĩnanengiwe ĩvinda ĩnini mũno kwĩyũmbany'a syana. Kwa oyu fees wa syana nĩ mwingĩ, na mavuku ala tũnathooaa, tũnathooie mavuku mena thooa wĩ ĩũlũ mũno. Yu syana syĩsyoka kwa nzĩa ũnĩ, nĩw'o syana syũsyoka sukulu. O na i mbesa sya tikiti twĩ na thĩna mũno kũsyona. Uchumi, biashara nĩsyathũkie vaa sokonĩ. mbesa ila tũkwata, twĩkwata o mbesa sya kũya, tũkwata mbesa sya matumisi asu angĩ. Yu nĩngũkũlasya, etha nĩvatonyeka, alimũ syana syasyoka sukulu, ona etha syĩsyoka site na visi, matũnenge mwanya tũmanze mbesa, nũndũ mbesa, mwanya ũsu tũnanengiwe ũnaĩ mũnini mũno. Ĩ, na nĩngũkũlasya silikalĩ onayo ĩtũsisye, wĩse kwĩthwa nĩyatũtetheesya, na ona etha no tũnengwa mbesa sya kũkĩlya maviasala maitũ, tũnengwa mbesa tũyũkĩlya nĩ kana tũvikĩe kũĩvĩa syana sitũ visi. O ĩngĩ maiweta masukulu amwe ta mongelete fees mũno ũndũ ũla matakũelewa kĩtumi, na yu menda silikalĩ ĩlikĩlĩle na kũkany'a alimũ ala makwongela fees kwa amanyĩw'a vate kĩtumi kĩseo. Nĩ mũsyai na nĩna syana syĩ sukulu, na kĩla ngwendaa kũneenea nĩ kuhusu sukulu, nũndũ sukulu nĩkwĩthĩwa mathĩna maingĩ mũno. Kwĩna maũmo ma mbesa, na maprincipo mayũmanya kana kwĩna maũmo ma mbesa, nũndũ nĩmakwete kũmĩsya asyai. Yu ta woyu ta ĩthangũ ĩla netewe ya sukulu, kando na fees wa term 1, ve mbesa syongeletwe 11,500 syĩ kando na fees term 1. Nakwa nĩna syana ilĩ syĩ sekondalĩ, na ũkwĩthĩa vandũ vena mathĩna maingĩ mũno. Kwoou sukulu nĩisisw'e, maprincipo nĩmatavw'e nesa, meke kwĩkĩa asyai mbesa syĩ kando na fees, nũndũ asyai nĩtũkũũmĩa mũno. Fees nũtũũmĩisye vyũ asyai. Sekondalĩ nĩtũũmĩie mũno nĩ fees. Mekĩie syĩndũ ila syalilwe nĩ silikalĩ, na kĩu kĩna thĩna mwingĩ mũno. Ũkwĩthĩa kando na fees, wĩtĩtw'e mbesa ingĩ, ta ũyu ĩthangũ ĩla netetwe ya sekondalĩ, ĩna mbesa 11,500 syĩ kando na fees, na mbesa isu mbingĩ mũno. Imwe nĩ sya tuition, ve 3,500 syo nĩ sya tuition, 3,000 syo nĩ sya kwĩka setting ya asyai ila metĩtwe, 6,000 syo nĩ sya mwako, syũka 11,500 syĩ kando na fees. Namo atwai ma tũmota nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na kũtwaa mota syoo kwa ũĩ mũnene kavindanĩ kaa amanyĩw'a maendee na kũsyokethya sukulu nĩ kenda kũolanga mbanga ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa malelũnĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Nenda ĩvindanĩ yĩĩ tũkĩte kũvingũa sukulu, nenda kumya ũkany'o kwa ndeleva mbingĩ sya bodaboda, na mũno mũno ila ite competitive. Asyai aingĩ nĩmethĩĩtwe mayĩkĩa syana syoo mũisyonĩ ĩvinda ĩla ya kũsyoka sukulu. Ũyona mũsyai nũndũ kwake ve na kivikivi, ayosa kĩvĩsĩ o vu ũtũinĩ, ona ti ndeleva, nũndũ ndakwenda kũĩva mbesa mbingĩ nĩ kana mwana wake kana syana syake itwawe town kana itwawe masukulunĩ nĩ ndeleva ũsu, nĩ kana makĩte o kwĩkĩa tũmauta tũnini. Ela thayũ wa syana syake na tũvesa tũnini. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩkwete mbanga. Nenda ũthithya mavisi makwa ma pikipiki, ma motorbike, methĩe me ngũnũ mũno kwambĩĩa ũnĩ, nũndũ wiki ũũ nĩyo sukulu syũvingũa. Na o tondũ mwĩsĩ, nĩwĩsĩ kana nĩkwĩthĩaa maũndũ maingĩ mũno saa sya syana isyokete sukulu, nĩkwĩthĩaa jam ĩ mbingĩ mũno vaa town. Kĩla kĩvo tũkwenda ũkũlya, nenda ũkũlya syana, wĩmaanisha wĩkuwa nĩ mũndũ wa motorbike akũtwaĩte sukulu, wĩthĩe nĩwĩsĩ nesa vyũ mũndũ ũsu ti mũndũ ũnyw'ĩte. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũkũlyo waumwa nĩ ene ivĩla ma atwai ma tũmota mũsyĩnĩ wa Kitui, mayenda atwai ma tũmota kwĩthĩa me metho ĩvindanĩ masukulu makwĩthĩa meivingũa, no kana kũsũvĩa mathayũ ma amanyĩw'a. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Mĩsũnĩ kĩla kĩ Kitui kya katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amanyĩw'a ma grade 4 na form 1 ala meũlika sukulu kũendeea na masomo na syana ila ingĩ kwĩanana na asyai ma Kibwezi nĩ mũisyo masukulunĩ. Asyai aa measya wongeleku kwa amanyĩw'a masukulunĩ no ũtume ũwau wĩ mũisyo wa corona ũendeea na kũnyaĩĩka, na yu silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo na ũima wa mwĩĩ nĩwaĩlĩte kwosa matambya me mwanya kũĩkĩĩthya mũisyo ũũ nĩwasiĩĩwa. Kennedy Mũlinge nĩ mũandĩki witũ. Amanyĩw'a ala meũlika kĩlasi kya grade 5 na ala meũlika form 1 mayĩũngana na amanyĩw'a ala ma ilasi ingĩ na kwongela ũtalo wa amanyĩw'a ala me masukulu ĩvindanĩ yĩĩ masukulu maendee kũvingũa mĩomo kwa tamu wa mbee wa kalenda ka masomo ka mwaka wa 2021. Asyai ma vaa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni mena wia kana kĩĩ nĩkĩkwongela mũisyo wa syana kũkwatwa nĩ ũwau wa COVID-19, vala menda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwĩkĩa mawalany'o mbeange nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa amanyĩw'a na alimũ kumana na ũwau ũũ. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta masukulu ta mavingũa vate na mawalany'o ala maĩle ma kwĩsianĩa na ũwau ũũ wa COVID-19 masukulunĩ, mevo kwongela ũtalo wa ilasi nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmekala mataanĩsye. Ve syana syaĩlĩte kũsyoka sukulu itevo ĩvinda ĩla ĩngĩ manajoinĩa, na tũyĩsĩ kana nĩvekwĩthĩwa na challenge sya ilasi kana social distancing, kũthamba moko, o the same kuma primary level to form 4 levels. Twĩsĩ challenge ila syĩvo na twĩnesa ona ilasi inongelwa. Kĩtuminĩ kĩu nĩmenda kũsukumĩĩwa kwa mawalany'o ala maĩlĩte masukulunĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa amanyĩw'a na vamwe na alimũ. Sukulu sitũ mbingĩ syĩ na syana mbingĩ mũno, ona ikavĩtũka kũla meũsomea. Na ũkĩthĩa mwalimũ kana kĩlasi kĩmwe kĩ na syana ta 80, kĩngĩ kĩ na ta syana 100. Kwoou ve na twasisya mayĩyũmbanĩtye mũno. Kwoou twĩkũlasya silikalĩ ĩmanthe ĩndĩ yaĩle kwĩka nĩ kenda wĩthĩe nĩyatetheesya asyai vamwe na alimũ vaikethwe mathĩna nthĩnĩ wa masukulu maitũ. Mũvĩa wa kũmaandĩka alimũ wa TSC naw'o nĩwendeka kwongela ũtalo wa alimũ masukulunĩ ma sekondalĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya na ala mekwĩyĩũnga na sukulu sya sekondalĩ kyumwa kyu tũũkwata kana nĩmakwata kĩsomo kĩla kyaĩle vate mathĩna. Ethĩwa vethĩwa na almost double streams in all schools, ĩ require nao vethĩwe na alimũ aandĩke angĩ mongelangilwe nĩ kwondũ wa kũdeal na syana isu. Ngĩkũlya TSC ethĩwa nĩvatonyeka at this particular time ĩyũmbany'e wĩthĩe nĩyaandĩka alimũ, ĩkasungũkaa masukulu onthe, ĩkamanya vala vena challenge, makamanya ũndũ matonya ũtatũa, nĩ kenda syana sitũ, o kwĩ ona corona, o kwĩ ona COVID, wĩthĩe no syakwata kĩsomo kĩla maĩle kũkwata this time, nĩ kenda namo mese kwĩthĩwa me competence ĩvinda ĩngĩ yũkĩte. Kavindanĩ kaa ũkwati wa asyai ũkũnĩkĩte mũno, na aingĩ asyai matanaĩ na ĩvinda yĩanĩu ya kwĩvanga ũndũ wa kũmantha mathiĩ ma masukulu. Asyai aa nĩmendaa anene ma masukulu mamomĩĩsye na maimanenga ĩvinda ya kũĩva mathiĩ aa. Ĩvinda yĩla syana inavingie na ĩvinda yĩla siũvingũa nĩ ĩvinda yĩ ĩkuvĩ mũno. Nĩ ĩvinda ambao yĩte ĩnanenga asyai mwanya wa kwĩyũmbany'a. Na nĩenda kwambĩĩa na ũkũlya silikalĩ ĩtonye kũkũlya alimũ anene ma ma secondary schools, nĩ kenda wĩthĩe matonya ũnenge o asyai o mwanya, nũndũ ti kwenda kwa asyai, na nĩtwĩsĩ nao ti kwenda kwoo, nĩ kĩtumi kĩnene nĩ ũwau ũla ũnaanangie mĩvango ya kĩsomo. Director wa kĩsomo sub-county-nĩ ya Kibwezi, Kennedy Machora, aineena kavindanĩ kau nĩwamenda asyai kũvika masukulu na kwĩkĩa mĩvango myaĩlu na alimũ anene ma masukulu ũndũ wa kũĩva mathiĩ. Tumekubaliana na walimu wakuu ya kwamba kila mtoto akiingia shuleni alipe ile karo ako nayo, alipe lunch ile ako nayo, muongee na mzazi, mkubaliane, mtoto akae shuleni, sitaki kuona kwa barabara. Mzazi ambaye atakuwa ni mkaidi, hataki kukuja kulipa pesa ya mtoto wake kukula shuleni, au hataki kuja kulipa sukulu ya boarding, huwezi kuzaa mtoto uletee mwalimu, uexpect mwalimu achukue pesa yake ndiye analishia mtoto wako. Lazima ukuje uongee na mwalimu mkuu. Tumekubaliana mtoto hatafukuzwa, lakini lazima ukuje kuongea, na usipokuja kuongea, tutakutafuta, tutakuchukua kotini. Ndilipotia vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi, ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mulinge. Nzama ya kũete wĩw'ano na ũmwe kwĩ ene nthĩ, NCIC, nĩyambĩĩisye ĩseso ya ũvundĩsya maovisa ma ũseseei mevo, makivũ na ndongoi sya nyũmba kumi kuma sub-kauntinĩ thanthatũ sya kaunti ya Mombasa ĩũlũ wa kĩmbaĩ na ũneeni mũthũku kana hate speech ĩla ĩtonya kũete ithokoo kavindanĩ ka ũnyuvaninĩ. Dorcas Kegendo, ũla nĩ kamishena wa NCIC, nĩwaumbũla kana amũika aingĩ kauntinĩ ya Mombasa ta malikaa ikundinĩ itaĩlĩte na kũlua nduuthĩ kavindanĩ ka ũsakũani. Angelina Musee na maũvoo mbeange. Nzama ya kũete ngwatanĩo na ũmwe kwĩ ene nthĩ kana NCIC nĩyambĩĩsye maũvundĩsyo ma mĩthenya ĩlĩ kwĩ maovisaa ma kũĩkĩĩthya ũseseei ĩũlũ wa kaũ wa kĩmbaĩ ũla ũetawe nĩ ũnyuvani, ũneeni mũthũku ũla ũtonya kũete ithokoo kwĩ makivũ, atũi, na aũngamĩi ma nyũmba kumi kwĩ sub-county syonthe thanthatũ sya kaunti ya Mombasa. Kamishena wa nzama ĩĩ, Dorcas Kadega, nĩwaweta kana amũika aingĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa ta mavikĩĩaa kũlika ikundinĩ sya kũthũa nduuthĩ kavindanĩ ka ũsakũani na kũete ũvungũlu wa mũuo ĩsionĩ. Aiweta ta maũvikĩĩa kũvundĩsya maovisaa ma ũseseei nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mũuo ĩvinda ya ũsakũani ũkĩte nĩwakwatĩkana. Hatutaki kufikia wakati wa elections, wakati wa uchaguzi, tupate kwamba bado kuna shida. Tunajua kwamba Mombasa kuna wakati ambapo gangs zinakuwa, yani vijana wanatumiwa kuweza kutisha wengine ili wasiweze kupiga kura vizuri ama waweze kuunga mkono chama fulani ama watu fulani. Sasa hapo ndipo tunajaribu kuweza kuhamasisha kila vikundi. Kwa hivyo tuko hapa siku mbili kuweza kujadiliana na wale ambao wanaishi hapa, ambapo tumeweza kutumia county commissioner, ameweza kutuletea tuweze kuona kwamba amani itakuwepo. O ĩngĩ nĩwakũlya ateti ala makwĩthĩwa mayĩtya ivĩla kĩvathũkany'o kavindanĩ ka ũnyuvani mavikĩĩe kũtwaĩĩsya kambeini syoo kwa nzĩa ila syaĩlĩte, ta kũneena ndeto ila syaĩlĩte. Ĩngĩ nĩwakũlya amũika mekavikĩĩe kwĩtĩkĩla kũtũmĩwa nĩ ateti naĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani. Viongozi pia tunajua kwamba wako na shida, kwa sababu wanaposimama kuweza kuzungumzia wananchi, unapata kwamba wanatoa maneno yasiyofaa katika hiyo eneo ama kwa watu wao. Na tunataka kuambia wananchi kwamba mujihadhari, msiweze kufuata umati tu wa maneno yasiyofaa, mkishangilia, hayo ndio yatalete uhasama. Wajichunge, na haswa vijana wasitumike kwa kuweza kutumiwa na viongozi. Kavindanĩ kau nake County Commissioner wa Mombasa Gilbert Kitio nĩwaweta kana ta maũvikĩĩa kũthũkũma me ngwatanĩo na NCIC kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa mĩtalatala mbaĩlu na kũete mũuo kavindanĩ ka ũsakũani. Na kuna vikundi nyingi ambazo zimekuwa zikisumbua mambo ya amani hapa Mombasa miaka zilizopita, na nyingi zimesambaratishwa, kama wale vijana wa mapanga walisambaratishwa, hata ile MRC walijaribu kufufuka mwezi wa Januari, Februari, walisambaratika. Lakini nataka tushirikiane kwa pamoja ili tuone kwamba hizo magenge hazirudi na haitasumbua mambo ya amani. O ĩngĩ nĩwakũlya amũika kauntinĩ ya Mombasa na ala me ikundinĩ sya ũmamai mavikĩe kwĩyumĩlya nĩ kana kũete mũuo. Aiweta amũika mbee wa 150 ta mavikĩĩte kwĩyumĩlya. Kwa hivyo mimi kwanza nataka nishukuru wale vijana ambao walijisalimisha. Nafikiri mmejua kwamba kufikia sasa karibu vijana 150 wale wa mapanga walijisalimisha sehemu za Nyali na Kisauni, na tuna encourage hata wale wengine ambao wamebakia pia wajitokezee na wasurrender na wakuwe watu ambaye ni wazuri. Na pia wale wa MRC, kama kuna remnants ambao wamebakia, pia wajitokeze ili tufanye uchaguzi ambaye ni wa amani. Kwa hivyo sisi tumejicommit kwamba tutafanya na NCICC kuhakikisha kwamba uchaguzi wa 2022 utakuwa ni wa amani. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũũngamĩi wa makanisa mũsyĩnĩ wa Kitui, Reverend Joseph Nganda, nĩwenda komanda wa maovisaa na volisi kauntinĩ ya Kitui, evo Gavana Charity Ngilu, katĩ wa ndongoi ingĩ, ilikĩlĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kanisa wa Desire Ministries, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwanewa ĩvinda yĩanu ya kũthama, nũndũ ĩtina wa mwene kĩwanza kĩla wakĩtwe kanisa ũsu kũtũma imwana syomboange kanisa ũsu vatena wĩw'ano na ũtongoi wa kanisa ũũ. Onesmus Kyalo na ĩ ngewa mbeange. Mũtavany'a wa kanisa ũũ aineena nĩwaweta tondũ wa kũmakya ĩtina wa imwana kwomboanga kanisa ũũ kwĩ ũmũnthĩ kĩoko. Aiweta kana mainanengwe livoti ya kwomboa kanisa ũũ, kana mainalea kũthama vala wakũlya manengwe ĩvinda ya myei ĩlĩ no kana kũthamĩĩa vandũ vangĩ. Ninye pastor wa kanisa wa Desire Ministry Church, na twĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, ve andũ o hooligans tũmĩkie nĩ mũndũ woie kĩwanza kĩĩ twakie kanisa. Kĩwanza kĩĩ twekĩte ũnengwe nĩ mũndũ twake kanisa kwa ĩvinda, o ĩvinda yaasa, yani ĩvinda ĩkuvĩ ĩla ũkethĩa we aenda kwaka, wĩse kwĩthĩa no atwĩe tumaalũke. Na twa agree nake ya kwamba ĩla ethĩa e tayari akatũtavya, lakini katika process ata kĩwanza, mũtumĩa wĩtawa John Kilonzo is a businessman paa tauni, na nũndũ nĩtwakĩte, na nũndũ because it's a church, na twĩ tayari kumaalũka, nũndũ ta kanisa twendeesw'a nĩ kĩndũ kya kelele, na twama request, twĩma requestĩte matũnenge o muda, o ta netha no 2 months, lakini we wesa kwĩthĩa we tito kwendeew'a asya we etũmĩa o mapawa make, eie also hooligans, na okambĩa kwomolanga kanisa. Twĩ tayari kana kwĩtĩkĩla ketha ve na court order, tumaalũke, nũndũ ithyĩ ta andũ ma Ngai, ta nĩ mũchungaji, ithyĩ twĩthĩa twĩenda kĩnene. Andũ ano methĩĩtwe mena mathĩna maingĩ mũno, komolangĩla andũ makanisa vaa Kitui County. Na twĩthĩĩtwe ta mũchungaji takwa, twĩthĩwa kanisanĩ vano, twĩthĩĩtwe twĩw'a ngoo sitũ syĩna ũũ. ĩla tũtulya ndu vala ve Ngai. Kũu nenda matavw'e kana vala maĩ nĩmeeka kĩndũ kĩte kĩseo, nĩmatũmĩa ona mũika witũ kyokonĩ kĩĩ. Andũ ma bodaboda na andũ ala angĩ mothe mokĩte makwĩte masilaha nĩmatũmĩka. Nenda kwasya kana kĩla meeka nĩ kĩndũ kya maisha moo malika mathĩnanĩ. Ona ethĩwa athũkũmaa ovisinĩ mailyĩ ata, na e vala Ngai, maandĩko ma Ngai masya kana Yeova nĩwe mwene nthĩ ĩno. Ndyasya kana tũendee na mboya, na kanisa nĩtwatũngĩa, na vai kĩndũ tũkĩa, twĩ vaa nũndũ twĩ na Yesũ mũnene, na ũla ũkwasya nĩ mũnene mbee wa Yesũ, oka akite kanisa ĩngĩ. Ũtongoi wa kanisa ũũ wenda mwene kĩwanza kĩĩ atũmĩe mũtalatala ũla waĩlĩte, ate kũtũmĩa mũika naĩ, aimakũlya amũika meke kũtũmĩwa naĩ, na mũno mũno kũvũa ngũĩ na nyũmba sya ũthaithi. Kĩndũ kĩno kya kanisa kũomoa ũũ wa Pastor Ben nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, nũndũ nyie ndikĩĩw'a suo nakĩĩw'a na imwana sya bodaboda syoka syambĩa, "Apostle, kanisa wa Ben nũkũomolangwa nĩ mĩkola vaa Kalundu." Na ĩla twoka vaa tũsembete tũsisye, vaa kunda kĩndũ, na ĩla twoka tũsembete tũsisye, kanisa womolangwa nĩkĩ? Nĩtweethĩa ala makwomolanga ĩla matwona nĩmasemba. Na masemba, ala memanengete ũyo ũsu wa kwananga Kitui Town. No ũvũthye syĩndũ mbingĩ mũno, wavũthya mavuloti ma andũ, lakini ndwamba ũvũthya Ngai. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makanisa mũsyĩnĩ wa Kitui, Reverend Joseph Nganda, aineena nĩwaumanĩa kĩko kya mũthemba ũũ kũtwaĩw'a, ayenda kanisa ũnengwe ĩvinda yĩanu ya kũthamĩĩsya ũthaithi vandũ vangĩ. Aimũkũlya mwene kĩwanza kĩu kwendeew'a mũno nĩ kũtwaĩsya ũneenany'a na ũtongoi wa kanisa ũũ vandũ va kũtũmĩa kĩthũi kũmavetanga. Na nũseo mĩisyo vanini, nũndũ twĩũleana vandũ vake, tũthame na mũuo kenda tũmũtie ũathimo. Kwomola nĩ kwosa kĩumo kĩtaumw'e mũndũ. Vai silikalĩ yumya kĩumo kyu, vai mũndũ umya kĩumo kyu. Ndũkeyosee kĩumo kyaku na nzyawa syaku nũndũ wa kwenda kwomola kĩthembeo. O na mathembo ma tene mayomolawa, mayomolawa. Kwoou twĩkũlya na ndaĩa syonthe, vatonyeka ũtũnenge o kavinda kavũthũ, myei ĩlĩ kana myei ĩtatũ ndyamba kwananga. Na ithyĩ nĩtũthamaa tũtia kwa twathimĩa mũthanga. Mũthanga ũũ ti mũseo nũmelasya andũ. Mũthanga ũũ nũtavĩkaa andũ. Mũthanga ũũ ti mũseo, nĩwendete kũathimwa. Tũũmĩĩsye, tũũmĩĩsye na ndaĩa syonthe, tũthamye kĩthembeo kya Mwĩai, o naku no ũtw'ĩke mũthaithi na andũ maku. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, nĩtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambania nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo tenda kũtinĩa nzũma nthĩ, ndiũtũngĩa mũvea ũngĩ wĩ mwanya nũndũ wa ĩkala nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Veronica Syombua na Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo maitũ. Kwa oyu, tiwai nesa. Nĩmwendea ũsyaĩĩsya mũseo na kĩwĩoo mbovo. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũvovete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũũngwatya we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo, nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngũmbaũ Edition, wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, tũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa 7:30 kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩmbwa nithyĩ, nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩ nthĩanĩ. Ngai nakũkĩlye. Ngai nĩaathime wĩa wa moko maku. Ngai nĩekĩe wathi weũ thayũnĩ waku. Metho maku, metho makwa, mũsyaĩĩsya wa ũmũnthĩ, maĩva? Amwe nĩmatonyeka, metho moo masyaĩtye maũndũ ma nthĩ. Woo nĩ wa ala matheeaa Misili mone ũtethyo, na kwĩkwatya mbalasi, na kwĩkwatya makasya. Ongeleka vinya. Syaĩĩsyai, ũngamai na ũlũmu mũĩkĩĩonĩ. Ĩthĩwai aũme, ongelekai vinya. Ũthwii wa Ngai nũkweteelete. O ũmũnthĩ ĩla ũmũsyokea, maisha maku nĩmekwaĩla. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, ũla wĩkalaa thayũ. Twaĩle kwĩthwa nayo, o na savulĩ ũkethĩwa nĩvatonyeka, wĩthwa ne wathi witũ wa kĩla mũthenya. Ethĩwa nĩwasoma ndeto sya ita, ndeto ivw'anene na isu, Yelemia kĩlungu kya 17 mũsoa wa 5, maandĩko ma Ngai maasyaa, "Nũumanĩwe mũndũ ũla wĩkĩaa mũndũ na kwĩkwatya mwĩĩ wĩthĩwe ũtethyo wake." Nĩenda kavinda kakwa nĩ nyoka na Ngai, nĩmũtavye mavata makwa, ndeũsitasita na ndeũvithavithany'a. Oh my God. Leo niko out, nimekuja kutesa. Kesho siko job, ni kulala fo, fo, fo. Nĩ kwambata, kwambata. Tũũlũke. Tũũlũke. Nĩ kwambata, kwambata. Let's recall some great men who's been fighting for our rights. Yeah, yeah, yeah. So if you're looking for me in a reggae party, me there inna the corner. Tũũlũke. Nĩ kwambata, kwambata. Ũvano ũũ ũtũmĩkaa mũno mũno isionĩ sya ndũanĩ, vala lelũ ũthekevaa mĩtũkĩ kwonany'a kana nũtonya kũete mĩisyo kwa atũmĩi maw'o. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩve akĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kũkwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yaatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, ĩsyĩtwa yaku yĩtaĩwe, ũsumbĩ waku ũke, kwenda kwaku kwĩthĩwe kũũ nthĩ o tondũ kwĩthĩawa kũu ĩtunĩ. Tũnenge ũmũnthĩ kandũ kaitũ keanĩu, na ũitũekea mavĩtyo maitũ o tondũ tũmaekeaa ala matũvĩtĩasya. Ndũkatũtwae katĩ wa matato, ĩndĩ twovosye kwa ũla mũthũku, nũndũ ũsumbĩ na vinya na ndaĩa syonthe nĩ syaku tene na tene. Amen. Tũvoye. Ya, nĩnaũthokya, nĩnaũkethya mwĩthukĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, vala vonthe ũvingũĩte simũ ya TV yaku. Nĩnaũthokya kwakyanĩ nĩ kana wĩthe nĩtwavoya vamwe ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Kwa masyĩtwa makwa, ũla wĩ mbee waku nĩtawa Pastor Onesimus Kĩsemei, na nĩthĩwa wa Machakos Town, na kanitha wĩtawa Jesus Winner Ministry, Ministry for Nation, na nĩ mwathime nĩ Yeova, nooka kwakya kũkwatana naku kyandanĩ kya mboya. Na tũiw'a ndeto ya Ngai kwa kuvĩ, nĩ kana tũvoye, na Ngai waku nũkũkwathima syĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai. Nenda tũvoye. Asa wa ĩtunĩ, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, Mũsumbĩ wa asumbĩ, na nĩ mũvea nĩ kwondũ wa kwakya kwa ũmũnthĩ. Nĩ mũvea Mwĩai nĩ kwĩthĩwa wĩ Ngai, na vai Ngai ũngĩ wana taku, Mwana wa Ngai ũla wĩkalaa tene na tene. Nĩ mũvea nĩ kwondũ wa mũtumĩa ũla ũtwĩthukĩĩsye na mboya mumo waku. Nĩ mũvea nĩ kwondũ wa mwaitũ, Mũsumbĩ wa asumbĩ, na mboya wendo, kĩendi kyaku. Mwĩai wakwa, nenda ũkakomana na mavata ma kĩla ũmwe kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai. Kĩla kyonthe Mwĩai wakwa makwenda kwakyanĩ kĩkamaninĩvĩe. Na amethĩsya Mũsumbĩ wa asumbĩ ũthwii ũla umaa kwaku. Na amethĩsya mũuo na kyendi kyaku Mũsumbĩ wa asumbĩ. Maathime wĩa wa moko moo. Maathime mailika na mayumaala. Mwĩai wakwa mew'ĩe tei. Mekee naĩ na mavĩtyo moo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai. Nĩtwĩsĩ Mwana wa Ngai ithyĩ twĩ ene naĩ. Mwana wa Ngai Mũsumbĩ wa asumbĩ. Nĩtwavoya nĩ kana ũkatũekee naĩ sitũ na ũitwĩka nesa. Nũndũ wĩ Ngai witũ na wĩ ng'ongo wana taku. Nĩ mũvea Mũsumbĩ wa asumbĩ, twĩthukĩĩsye ndeto yaku Mwana wa Ngai, twenda ndeto yaku ĩkatũkite, ĩkatũathime, ĩkatũkĩlye, ĩkatwĩke nesa. Nĩ mũvea Mwĩai, nũndũ nĩwe na nĩweka. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mũsumbĩ, nĩtwavoya na kũtũnga mũvea. Amen. Asya amen vala wĩ na Ngai ekwathima. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai. Nenda kũneenea ĩũlũ wa mbya. Pembe zote za wasio haki zinakatika, kana mbya syonthe sya ala athũku. Mbya yũngamĩaa vinya. Pembe inasimamia nguvu. Na nũndũ mbya yũngamĩaa vinya, nenda kũsoma naku kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ ĩvukunĩ ya Nzakalia, kĩlungu kya 5, kĩlungu kya mbee, na mũthya wa 18, na ngũsomea ĩngĩ vandũ vangĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtũendeea vamwe na kwakyanĩ na ngũvoya wĩthi wĩanĩ nĩ kana Ngai akũtethye. Yasya ta ũũ, nami nikainua macho yangu, nikaona na tazama pembe nne, nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, "Nini hizi?" Naye akanijibu, "Hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu." Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, "Hawa wanakuja kufanya nini?" Akasema kwamba, "Hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hao wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake." Zaburi 75. Psalms chapter number 75 from verse 10. Zaburi kĩlungu kya 75 na mũthya wake wa 10. Nenda tũsome, tũkwate naku kyathĩnĩ kyandonĩ kya kwakyanĩ. Pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe za mwenye haki zitainuka. Mbivilia yasya kana Ngai aumĩlĩla mũthũkũmi wake mwathani Nzakalia ĩvinda yake, na maandĩko makwasya kana nga na Nzakalia atembeete vevanĩ, oona kana nga ve na kĩndũ kyendee kĩte kĩseo, oona ndũanĩ ya Isilaeli na ya Yuda na Yelusaleme, ve maũndũ ve mbya syendee, ve maũndũ mendee mate maseo, na maandĩko matheu measya atĩĩ, Mbivilia yasya ĩvinda yavika, na Nzakalia oonw'a mbya inya siũngamĩte, na akũlya, "Ino mbya ino imini ata? Kana mbya ino nĩ sya kyaũ?" Na maandĩko maimbĩa atĩĩ, na mũlaĩka amũsũngĩa Nzakalia mũthũkũmi wa Ngai na amwĩa, "Ino nĩsyo mbya ila ivalanasya ana ma Isilaeli na ana ma Yuda na ana ma Isilaeli na ma Yuda na ma Yelusaleme, ũkethĩwa vai kĩla mũndũ o na ũmwe ũtonya kũkĩlya mũtwe wake." Nĩvatonyeka mũndũ wa Ngai ũkethĩa thayũ ũla wĩkalaa, wĩkalaa thayũ wa kwitĩwa nzĩ, ũkethĩa thayũ ũla wĩkalaa, wĩkalaa thayũ wa ũng'ang'ana, ũkethĩa maisha ala wĩkalaa mũndũ wa Ngai, ũthũkũmaa mbesa na ndũsyonaa, wĩkaa maũndũ na kĩla wĩthĩawa ũvangĩte kwĩka, tikyo wĩkaa. Wĩthĩa ndũmanya atĩĩ, kyo nĩkyo kĩla kĩthĩawa kĩna thĩna vala nĩ, nũndũ ala twasomie namo nĩmaendee, nakwa nĩnũngeme. Noka nĩkũtangathya kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ, mũthũkũmi wa Ngai na mũndũ wa Ngai, kana nga ti mana. Maandĩko measya atĩĩ, na Nzakalia asisya e ungu wa vevanĩ, na oona mbya inya siũngamĩte, na akũlya, "Ino nĩ syaũ?" Ewa, "Ino nĩsyo mbya Yelusaleme na Isilaeli, ĩ kana kũkethĩwa vai mũndũ o na ũmwe ũtonya kũkĩlya mũtwe wake. Na ĩndĩ maandĩko makwasya, na ĩla wasisye ngalĩko ĩla ĩngĩ, oona atui ana, atui na ala andũ methĩwa va jua kali, ala matuaa syũma. Maandĩko makwasya, na oona atui ma syũma ana, na akũlya ana aũ, ewa ano nĩ etĩkĩw'a ma mauta, ana andũ ala mokĩte kwananga mbya ino sya Isilaeli, mokĩte kwananga na kũmavukusa na kũivalũkangya. Na atũma kwakya nĩ mũthũkũmi wa mũndũ wa Ngai, nĩkũtangaasya na ngũvoya kwakyanĩ, mbya ila ikũsiĩĩa, wĩthĩe nĩ sya ũlevi, wĩthĩe nĩ sya ũlaalai, ila ikũsiĩĩa ndũkavikĩe ũathimo waku, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ngai nĩwambĩtĩkĩsya mauta, na Yeova Ngai nĩwandũma vala wĩ, nĩkwĩa atĩĩ, masaa nĩmavikie, mbya isu sikũsumbĩkĩte, mbya isu ikũsiĩĩa, ndũkethe wĩthĩwe na maendeeo, isu ũthi kũtũlĩka kwakyanĩ, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Na kuma ũmũnthĩ, nĩkũvoya kũthi kũtembasya kĩthanthe kĩvoo, nĩkũvoya Ngai akũtethye ũkinyae kĩvanthe kĩvoo, nĩkũvoya Ngai akũtethye ĩla wendete ũu, Ngai akwĩwie tei, wĩthĩe wendete ũkatembea katika ĩtu, ĩtu ĩvingũku, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Andũ aa nĩmavingĩaa andũ ĩtu, ũkethĩa kĩla ĩvinda yonthe, kĩla ũvangĩte kwĩka, ti kyo ũkwĩka, kĩla ũvangĩte kwĩka, ti wĩka maũndũ ala angĩ maũtũmanya nĩ makyaũ, na wakwata mbesa wathũkũma, mbesa nĩ mũsala nĩ mũnini. Andũ angĩ maĩvawa, nũmbĩthukĩsye vau, labda we mwene, wĩna ndĩni ũndaĩte ya mita 4 kana 5, wathũkũma vandũ ndwĩvawa, mũndũ wa Ngai, isu nĩsyo mbya, yani ũkwĩthĩa kana waĩvwa, mbesa syaku syalika mokonĩ, syendaa na mowau, syendaa na maũndũ mate ma kawaida, isu nĩsyo syĩtawa mbya, na maandĩko makwasya, na Ndaudi aneena na ana mũongo ĩyo amũkĩa, Ndaudi na amwĩa atĩĩ, mbya syonthe sya andũ athũku nĩsyũthi ũtũlĩka. Ĩvukunĩ ya Savuli 75 na mũthya wa 10, na mbya sya alũngalu ma Ngai nĩsyũthi kũkĩla. Nakũvoya kwakyanĩ mũndũ wa Ngai, kana kuma ũmũnthĩ, Ngai akwĩkĩe malenu maku vinya, Ngai akwĩkĩe vinya kwakyanĩ, Ngai akũtethye mũndũ wa Ngai, na akwĩa ũmũnthĩ ti nzũka, ũkĩla mũthũkũmi wa Ngai, ũkĩla we mũsee, ũkĩla we mwaitũ, ũkĩla we mama, ũkĩla nũndũ Ngai easya atĩĩ, mbya syonthe sya ala athũku. Ngai amũtũma Ndaudi na aandĩka na asya atĩĩ, mbya sya ala athũku nĩsyũthi ũtũlĩka, na mbya sya alũngalu nĩsyũthi kũkĩla. Ĩvinda nĩvikie mũndũ wa Ngai mwendwa, ũyo ala ũthũkũmaa Ngai nũkũlikĩlĩla. Ngai nĩkũvoya kwakyanĩ, Ngai elikĩle wĩa wa moko maku, Ngai akũkĩlye, Ngai akũkiite wĩa waku, nĩ kana ala makũmenaa mone Yeova Ngai akwĩkie kyendi, nĩ kana mbya ila syonthe makũkĩlĩlye, masye nũsyaie, na ndikwona ndũkasomethya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Nakwathanĩa kwakyanĩ, nũkwata mbesa sya sukulu, mwana nũkũthi sukulu, mwana nũkũsoma, maenda na matekwenda, nũũtwae kavutwa iwe, nũũtwae ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, maenda na matekwenda, wĩa ũsu ũlikile, nũkũũthũkũma na ũkũũtethya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai, nũndũ ti kawaida ũthũkũma wĩa wa mwaka mũima, ũthũkũma mwei ũthele, na mbesa ila ũkũkwata syĩkũũtethya. Ti mũvango wa Ngai, mũndũ wa Ngai, ũthũkũme mũthũkũmi ũla ũthũkũmaa na kĩthito, na ũkwĩthĩa baadaye, nũndũ weka hesabu yaku, ndũkwona kĩndũ na kĩmwe, ndũkwona vaita, ndũkwona ũtethyo, ndũkwona unĩko, no ũkaũngama naku kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ, nĩkũvoya kyeni kya Ngai, nĩkũvoya matei ma Ngai, Ngai akwĩw'ĩe tei kwakyanĩ, tondũ nĩ mũthũkũmi wa Yeova, tondũ Ngai nũmbĩlĩkĩsye mauta, nũngame na maisha maku, nũngame na mũsyĩ waku, no kakũneenea moseo, no kakũneenea ũathimo, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Kwĩna mũndũ ũngĩ vandũ ũnambĩa, mchungaji, ũndũ ngwona vendewe, ndikwenda ngũtoboa, nona nenda kwĩsũsya, nĩnamwĩa ndũkakw'e, ndũketĩkĩle kũawa nĩ Satani, ndũketĩkĩle kũawa nĩ mbya syoo, na ĩtina watavoya nake, maũndũ make matetheka, na imie na myako nĩendee, maũndũ make nĩmendee nesa. Kwa Yesũ nĩ kũseo, mũndũ wa Ngai, mwĩkwatye Yesũ kwakyanĩ, na ũyũkĩla kwakya, wĩthi na wa ndeto ĩno atĩĩ, kana ĩvinda nĩvikie ya mbya syonthe ila makwĩũkĩlĩlye, wĩthĩe nĩ sya mowau, wĩthĩe nĩ mbya sya mowau, wĩthĩe nĩ mbya sya makwani, wĩthĩe nĩ mbya sya wakovethania, ndũtũngĩwa kĩndũ. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nĩkwĩtĩsya matei ma Ngai, nĩkwĩtĩsya kyeni kya Ngai kwakyanĩ, mambya isu syonthe syoo, isu sitawany'a maũndũ maku, ĩvike kũtũlĩka syĩtwanĩ ya Yesũ. Ngai nũtonya maũndũ monthe. Kĩla ũkwenda mwĩthukĩĩsya wakwa nĩ kũkĩlya mũĩkĩĩo kwakyanĩ. Na wĩmanya atĩlĩlĩ, Yeova Ngai waku nũkũsũanĩe masũanĩo maseo. Na ethĩwa ve na mũndũ wĩthĩa aendie kwa mũndũ ũmwe, na athi kwa mũndũ kwa mũoi, asya kana mũndũ kwa ndũkaendeea, no kakwananga wĩa wake, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Yesũ, mbĩa isu syonthe wekĩie kwaku, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, na neena kananga, nĩsyũthi ũtũlĩka, na nũkũthi kũkwona wendee, nũkũthi kwona ũthongothete, nũndũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai, kuma ũmũnthĩ Mwĩai nĩwandũma kwaku, nĩkwĩa atĩĩ, ĩvinda nĩvikie, mbĩa syonthe, ila syonthe makũkĩlĩlye, mbĩa sya mowau, ũkwasya nĩ ũla mũongo wakwa, nĩ kala kalũlũ kalũlũ kakwa, wĩasya nĩ kĩla kĩthũi kyakwa, yani makwĩkĩisye ũwau, yavika kĩwango kya kwasya, no kala kowau kakokĩlile, ũkwĩthĩa wasya nĩ ĩla asima yakwa, nĩyo yũkĩlile ĩngĩ, eka ngũtavye mũndũ wa Ngai, kwa makũnwa ma Yesũ, nĩtwavoiswe, vaingĩla asima yaku, eka ngũtavye mũndũ wa Ngai, kwa makũnwa ma Yesũ, nĩtwavoiwe, vaingĩla mũongo waku wa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, naneenea mũongo ũsu ũvosyo wa mĩtũkĩ, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai, nakũneenea ũathimo wa Abrahamu na Isaka na Yakovo, kuma ũmũnthĩ Mwĩai Yeova Ngai waku akwĩkie kyendi kĩnene, nĩ kana ala makwona, nĩ kana ala makũvangĩe mĩvango yoo, nĩ kana ala makwĩnzie ĩima, makwone wendee nesa, na ĩima ĩsu melika mo ene, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai. Nũndũ maandĩko mesya atĩĩ, nĩ Ngai ũtũsũanĩaa masũanĩo maseo, nĩ Ngai ũvangĩte mũvango mũseo ĩũlũ wa mũsyĩ waku, ĩũlũ wa wĩa wa moko maku, ĩũlũ wa nyũmba yaku, ĩũlũ wa ũseo wa ĩvu yaku, ĩũlũ wa ng'ombe syaku na mbũi syaku. Ala meisye kana vandũ ndũkaĩthye kĩndũ, ndũkethĩa wĩna kĩndũ kĩtũkũkũtethya. Eka ngũtavye atĩĩ, kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ, no kaũngama naku na mboya, no kakũtw'ĩka na mboya, nĩkwĩa atĩĩ, lũlũmĩĩlya, endeea na mbee, mwĩkwatye mũvango mũseo, mwĩkwatye Yeova Ngai waku kwakyanĩ, na ũyũkĩla ndũna atĩĩ, kana kĩla mbĩa syonthe ila syũkĩla ĩũlũ wakwa, kwĩna andũ angĩ mavaa masya nyie nĩna pressure, nĩna pressure ĩla yakwa yakĩle. Ka ngũtavye atĩĩ, ve na maũũ methĩawa ma kũseũvya. Vaingĩla pressure yaku, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, vaya kanisanĩ Jesus Winner, nonete pressure syĩvũa, ngona nĩ matasa mekwata syana, ngona maũndũ manene Ngai aĩka. Evu kũna simũ isu ngũnenge vau, nĩ kana wone kĩla Ngai ũkwĩka. Nenda kũvoya naku kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ, nĩ nũndũ ngwenda kũũtw'ĩka na mboya syĩna vinya, nĩ kana amaitha maku mavike kũkwona kũsonoka, masye kwa kweli mũndũ ũũ ti wa kawaida, ena Ngai mũnene, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai. Asya amen haraka. Nũndũ ũndũ ũmwe nĩ atĩĩ, ve kĩndũ nĩsĩ. Andũ no makekala kĩkao na maneena maũndũ, makasya tũvangĩe mũsyĩ ũya ve na syana mbũĩ, na ona syasoma, nũkethĩa nĩ wĩa wa mana. Ngona kana kaisoma, kaimina university, na mayuma graduation, ngalĩ ĩkavalũka, kakw'a, ũkakena ũkethĩa kana katuka kawete, mathĩna makambĩĩa mũsyĩ, ũkakena ũkethĩa mũndũ ũsu ndomanya nĩ kyaũ kĩla kĩthĩa kyendee mũsyĩnĩ wake. No kangwĩa atĩĩ, nĩngũũtana kĩndũ kyu kwĩthĩla mboyanĩ, nĩngũũvoea, na nĩngũũtana kĩndũ kĩu, na Ngai nũkũlikĩla mũsyĩ waku, na maũndũ nĩmakũthi kwaĩla. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Mwĩai, maũndũ maku nĩmakũthi kwaĩla, nũndũ maandĩko measya atĩĩ, kana kwa Ngai maũndũ onthe nĩmatonyekanĩte. Maũndũ ala matonyekana kwa mũndũ wa kawaida, kwa yo ala mamwĩkwatasya Yeova, kwake nĩmatonyekanĩte. Kwoou mũndũ wa Ngai, ĩkĩe vinya kwakyanĩ, ĩkĩe vinya kwĩthwa na mũĩkĩĩo mũnene, na kwĩthwa na ngoo ya ũkũmbaũ, na kwĩthwa na ngoo ya ũnyau kwakyanĩ, nũndũ ve Ngai ena mũvango mũseo, ena kĩndũ kĩseo ũkwiĩe vaya mbee waku. Maandĩko mesĩ kana nyie nĩ Yeova Ngai, nĩngũsũanĩĩte masũanĩo maseo, masũanĩo ala nĩngũsũanĩĩte ti ma kũtũla ngoo, nĩ ma kũnenga wĩkwatyo mũthenya waku wa ũnene. Ũmũnthĩ no wĩthĩe maũndũ me momũ, ĩndĩ eka ngũtavye atĩĩ, ĩkĩe vinya kyalonĩ, ĩkĩe vinya kyalonĩ kya mũĩkĩĩo mũndũ wa Ngai, ĩũkĩla na ũitisũka, na wĩkĩla ũvoye, nũngũũtw'ĩka mboyanĩ, nĩngũvoya kwakyanĩ, I will command your morning. Nĩngwĩyĩaĩa ũathimo ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nũndũ Ngai nũndũmĩte kwaku. Ngai nũmbĩtĩkĩsye mauta. Na nĩngwenda kwona wendee, nĩ mũvango wa Ngai wendee, nĩ mũvango wa Ngai. Na ngwenda nĩ mũthũkũmi wa Ngai, na nĩthũkũma ovisinĩ ũsu wake. Nĩngwenda kwona wendee, nĩngwenda kwona maũndũ maku maĩlĩte, nĩngwenda kwona syana syaku syĩsoma, syĩũka namba ĩmwe, nĩngwenda kwona wĩa wa moko maku wĩthũkũma, na mbesa syaku sikũtethya, ti mbesa syaku sithi maũwaunĩ. Isu nĩsyo syĩtawa mbia, ila methĩawa mokĩlĩtye, makathi ona wakwata mbesa, mbesa isu sikũtethya, mavingũa mwango wa nda, mwango wa mowau, mwango wa ũlevi, mwango wa syĩndũ kũtũmĩa mbesa. Ũkwĩthĩa wakwata mbesa, moko maku nĩtamanelaa. Wakwata kĩndũ, ũkwĩthĩa ndũmanyae, kwĩthĩa kwendetwe ata, wakũtila ũte na mbesa, ũkena ũketha mĩsyĩ ĩngĩ, ĩla kũte na mbesa, mũsee na mũuo, mũsee mũsyĩ nĩ mũseo, lakini ĩla amina kwata mbesa, etw'ĩka mbondwiki. Ũmũnthĩ ũkisya mũsee ũno, ekalila ata atw'ĩkie mbondwiki. Wĩsanwa nĩ kyaũ? Isu nĩsyo syĩtawa mbia. Ũngama na mũsee waku na mboya, ũngama na kĩveti kyaku na mboya, ũngama na nyũmba yaku na mboya, maũndũ ĩtĩ ĩvinda ya mũthya, na maũndũ nĩ momũ mũndũ wa Ngai. Ngai, nĩnasyaisye vandũ vangĩ, nĩnoona imwana sitavwĩtwe nĩ ndunia, syambĩĩa kũya mĩkũka, syambĩĩa kũya matũ. Matũ ala wanenge mbũi, mbũi ndyamba ĩkametĩkĩla. Lakini mũndũ wa Ngai, ũkenda ũketha mũndũ ũno ombĩtwe kĩtuĩ kya Ngai, na nũkũya matũ. Mũndũ wa Ngai nũkwenda ũtethyo wa Ngai, na nĩwe kĩtumi na ngoma nũkwa kyali. Nĩkũvoye mwĩthukĩĩsya wakwa, nĩkũvoye mũsee, we wĩna syana syaku sikwete kũya matũ vandũ va kũya ngima, sikwete kũya matũ vandũ va kũya lĩu wĩna maana, sikwĩna kũya matũ methĩ, matũ wanenge mbũi itamba kũya. Mũndũ wa Ngai nĩngũvoya, na Ngai nũkũthi kũũtethya kwa kyali, nĩngũthi kũvoya kwa kyali mũsyĩ waku, namo nĩmathi kwaĩla. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Nĩũkwendekana mũndũ na mũĩkĩĩo. Nũkwendekana ũngame na mũĩkĩĩo mwĩthukĩĩsya. Nũkwendekana kwa kyali ũmũnthĩ wĩthĩwe na ũtwi wĩ mwanya wa kũtw'a atĩĩ, ala monthe mambũkĩlĩlye mbya, masya ve vandũ ngathi, na Mũkamba asya ũkinywa kĩsando, na wakinywa kĩsando, Mũkamba akasya atĩĩ, mwana ngania nũkwendea ũtũlĩa. Mũkamba akasya atĩĩ, mwĩĩtu wa ngania nĩwendee ũtũlĩa, nũtwaiwe ũtũlĩa, mũlĩaa mwĩ na ũ? Kĩu nĩkyo kĩtawa mbya. Kĩla kĩtumasya malĩa wendee, nĩkyo kyu kĩtawa mbya. Na kwa kyali kwa ũmũnthĩ Ngai nũndũmĩte, nĩ kana mbya isu syoo tũitũlange na mboya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ona namba isu yakwa ya simu ngũnĩe, 0728 73 11 90. 0728 73 11 90. Nakwa nĩtawa Pastor Onesimus Kisemei wa Jesus Winner Ministry, Machakos Town Branch, paa Miwani Estate. Vau nĩvo twĩthĩwa twĩ. Eka nĩkũvoye nĩ kana ũthi wĩanĩ na Ngai akũathima. Baba wetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, nasema ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Baba, ni asante kwa ajili ya msikilizaji, mfalme wa neema. Ninamwombea baraka, ninamwombea neema na kibali. Mungu wa baraka na Mungu wa neema, chochote ambacho ni mlima mbele zake nakifanya kuwa tambarare. Ninaachilia malaika wa baraka, ninaachilia malaika wa kibali, ninaachilia utukufu wa Mwokozi maishani mwake. Ninaondoa kila pembe, ninaondoa kila utawala, ninaondoa kila mamlaka, ninavunja kila ngome zote. Maandiko nasema katika Bwana siko na uwezo hata kuangusha kila ngome. Ninafukuzia mbali kila pembe, ninaangusha kila pembe, ninaangusha kila utawala. Baba, ninaachilia baraka kwa mtumishi wako huyu, ninaachilia baraka, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo. Pokea ni zako kwa jina la Yesu Kristo, nimekubariki. Sema amen. Mungu akubariki sana, kutende mema na kuinua katika jina la Yesu Kristo. Ibada zetu pale kanisani ni kila Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 7, ibada za ukombozi na unabii. Jumatano ni unabii na ukombozi pale kanisani, Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 8. Fika bila kuchelewa. Chukua hii namba yangu ya simu, uniandikie ujumbe mfupi ama unipigie simu tuongee, nione vile nitakusaidia na utasaidika. Kwa jina la Yesu. Shalom. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, ĩsyĩtwa yaku yĩtaĩwe, ũsumbĩ waku ũke, kwenda kwaku kwĩthĩwe kũũ nthĩ o tondũ kwĩthĩawa kũu ĩtunĩ. Tũnenge ũmũnthĩ kandũ kaitũ keanĩu, na ũitũekea mavĩtyo maitũ o tondũ tũmaekeaa ala matũvĩtĩasya. Ndũkatũtwae katĩ wa matato, ĩndĩ twovosye kwa ũla mũthũku, nũndũ ũsumbĩ na vinya na ndaĩa syonthe nĩ syaku tene na tene. Amen. Tũvoye. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ũndũ wa mũndũ awĩkaa na ngoo ĩmwe, atasukumĩtwe nĩ mũndũ, asukumanaa naw'o nginya ũkesa kumĩlya mũthya. Nambĩĩe kwina nĩ kana kanini, lakini inyakwa ndamanyaa kana ĩ kĩnengo. Nake ũũ vaa etawa Timothy Mũtĩsya wa DC.